Cinta Ahlul Bait itu termasuk daripada magom kewalian. Saya tidak melihat zat orang tersebut tapi saya melihat darah dagingnya Rasul sallallahu alaihi wasallam mengalir di dalam tubuh orang tersebut. Subhanallah karena ketulusan daripada Syekh Umar Al-Khatib tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulullah Sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله <coughs> Yang kita kita yang sama-sama kita hormati guru kita Uh, hari ini mendapatkan karunia seorang anak semoga uh, menjadi anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya dan membanggakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sama-sama kita hormati para asatid, para kiai, para hadirin, hadirat semuanya yang hadir di majlis yang sangat mulia ini. Masya Allah, <tuh> saya mendengarkan tausiah daripada guru kita Kiai Hudari tentang masalah cinta terhadap Ahlul Bait. Sedikit mungkin saya akan menambahi Sebenarnya cinta Ahlul Bait itu termasuk daripada magom kualian Cinta Ahlul Bait itu termasuk magom kwa kualian Cuma mungkin zaman sekarang agak kurang bisa mendakan cinta, cinta ahlul bed sama cinta ketenaran. Kalau yang dicintai ahlul bed yang tenar, insyaallah semuanya bisa. Ya, tapi kalau cinta terhadap ahlul bed karena mereka turunan Rasulullah, itu baru magom. Karena mereka turunan Rasul Rasulullah. Ya, kita ketahui kalau ini yang kita tancapkan di dalam hati kita barokah daripada ahlul bed bukan satu saja semua ahlul bed akan kita dapatkan. Jadi kak nanggung nak sampai cinta wong fulan fulan ya oleh cuma wong iku ikut ikut tak tapi ini sampai cinta ahlul bed Kesemuanya tanpa terkecuali Baik yang tenar, baik yang alim Baik yang jahil Baik yang ahli maksiat Cinta karena liajil Di dalam darahnya ada Rasulullah SAW, Ada darahnya Rasulullah SAW yang mengalil Maka semua keberkahan ahlul bed Akan tumpah kepada kita Ada satu cerita Ada seseorang di kota Mekah. Beliau ini punya majlis yang mana kita tahu kalau di kota Mekah tul Mukarramah ya, di masjid, Masjidil Haram itu, ya, uh, ulama ini tidak ada satu ahlul bed yang duduk di majlis tersebut kecuali si ulama tadi itu bangun. Dia cium tangannya, baik itu Habib atau Ahlul Bed Jahil bodoh enggak ngerti ya tetap dia bangun dia cium tangannya dia persilahkan masuk di depan cuman suatu hari ada keanehan anak salah satu bukan ahlul bait ada satu ulama dari kota Hadramaut bukan ahlul bait dari bangsa Bamakhrama kalau tidak salah Datang ke majlis tersebut Anehnya Ulama yang biasa yang ngajar di Masjidil Haram ini dia punya keistimewaan bisa cium baunya Ahlul Bait atau bukan. Jadi nggak perlu ditanya siapa namanya, nasabnya seperti apa, tinggal di mana, ini asli atau palsu, Habib asli atau palsu, nggak perlu. Dia bisa cium. Dia bisa cium. ini Ahlul Bait. Ini anak cucu keturunan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Anehnya si Bama Roma yang bukan dari Ahlul Bet ketika dia nyampe di kelas tersebut halaga tersebut si kiai ulama tersebut bangun dari majlisnya didatengin orang tersebut si Bama Roma tersebut dicium tangannya balak balik dan dipersilahkan duduk di depan. Diem semua muridnya. Sebagian muridnya tahu ini bukan Ahlul Bet. Ini bukan dari keturunan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ternyata selesai acara si kiai tadi ulama tadi ditanya. Ustaz, yang Anda cium tangannya tadi itu bukan ahlul bait. Iya, saya tahu dia bukan ahlul bait, tapi saya mencium aroma ahlul bait ada di dalam dirinya karena kecintaannya dia yang tulus terhadap ahlul bait sampai badannya pun tercium seperti baunya ahlul bait. Karena cinta yang tulus. Antum pegang omongan saya. Cinta yang bukan cinta karena ketenaran. Paham? Kalau antum cinta dengan Al Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar segala yang ada di inggris antum cinta dengan Al Habib Muhammad bin Idrus Al Habsi yang ada di Surabaya, ya semuanya bisa dan itu lumrah. Tapi ketika antum bisa menghormati seorang ahlul bait yang jahil, yang bodoh, yang ahli maksiat kalaupun dia ahli maksiat saya pernah ketemu dengan salah satu cucu daripada mufti Singapura Al-Khatib siapa Al Habib Al Syekh siapa Al-Khatib ada ada itu dia mufti Singapura saya pernah ketemu sama cucunya dan sempat saya mengantarkan dia namanya Ismail Al-Khatib saya sempat mengantarkan dia keliling di sini karena dia Uh, apa namanya Punya saudara di Gersik saya ikut mengantarkan dan sempat saya tanya, Syekh Umar Al-Khotib ini, Syekh Umar Al-Khotib uh, Singapura. Yeah. Mufti dia asli Tarim, berangkat berdakwah ke Singapura dan meninggal di Singapura. Dia punya murid banyak, bahkan mungkin yang ke Singapura pernah sering ke Singapura, pasti tahu dengan Syekh Umar Al-Khotib tersebut kealimannya. Yeah. Suatu hari dia pernah ngelihat ada satu ahlul. Bait lagi mabuk. Lagi lagi mabuk, lagi minum khamar. Turun si Syekh tersebut, Syekh Umar tersebut dengan muridnya. Muridnya kelasnya bukan seperti kita, muridnya juga ulama juga. Karena dia seorang mufti. Dia turun dari dari mobil tersebut, dia datangkan si Ahlul Bait tersebut, anak cucu keturunan Rasul tersebut, dia datengin, dia pegang, dia cium tangannya balak-balik dalam keadaan sakran. Lihat. Muridnya protes. Ya Syekh, ini saya tahu ini Ahlul Bait, anak cucu Rasulullah, tapi kondisinya dia lagi sakran, lagi mabuk. Kenapa engkau cium tangannya? Sedangkan kau adalah seorang ulama, mufti, orang alim dan engkau orang yang terpandang di Singapura sini. Kata Syekh Umar, "Galak, saya tidak melihat zat orang tersebut tapi saya melihat darah dagingnya Rasul sallallahu alaihi wasallam mengalir di dalam tubuh orang tersebut. Subhanallah karena ketulusan daripada Syekh Umar Al-Khatib tersebut ya akhirnya si Ahlul Bait si anak cucu keturunan Rasulullah tersebut ya dia merasa malu dan bersimpuh di depan Syekh Umar Al-Khatib bertaubat ikrar dia tidak mengulangi perbuatannya dan sampai bisa menjadi murid Syekh Umar al khatib Coba so, lihat. Rasa mahabbah, rasa cinta dari seorang orang ulama bahasanya orang alim punya kedudukan, iya. Ya. Tapi ketika seorang alim punya kedudukan, dia punya ilmu ditambahi dengan mahabbah terhadap Ahlul Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tulus, keistimewaannya double dua kali lipat. Banyak orang alim belum tentu bisa. Begitu juga orang awam. Antum kita ini orang yang awam ini. Kita nggak punya modal ilmu. Modal cinta yang tulus terhadap ahlul bait Nabi Muhammad SAW. Anda bisa bersama dengan mereka. Dan keberkahannya pun akan kita dapatkan. Satu cerita yang terakhir. Saya diceritakan oleh guru saya. Al-Habib Husin bin Abdullah Segaf ngersik Lu benar-benar bercerita sama saya. Ayah Abdul Rahman dia bilang gini, Ayah Abdul Rahman tinggal seiki si dia ngomong pakai bahasa Jawa. Tinggal seiki si zaman biyen ada beberapa orang yang bisa mencium ahlul bait. Beliau mengisyaratkan rumahnya. Mungkin saya sekarang tahu keturunan-keturunannya dan masyaallah keturunan-keturunannya juga masih menghormati ahlul bait. Siapa Ami Husain, Nabi beliau enggak nyebut. Itu mereka hidup di zaman Al Habib Abu Bakar. Ceritanya gini. Dia ini suka bagi-bagi duit. Suka bagi-bagi duit sama anak kecil. Jadi anak kecil, anak cucunya Rasul sallallahu alaihi wasallam itu disuruh baris sama dia. Dia sudah saya sudah tua, suruh baris. Kemudian dikasih fulus. Ya mungkin kalau sekarang mungkin berapa? Seribu mungkin atau dua ribu mungkin ya. Kasih. Ada satu orang iseng. Ya. Dia kan orang tua dia nggak tahu ini anak siapa, ini anak siapa dia nggak tahu. Ada satu orang tua di situ iseng cucunya yang bukan ahlul bait dimasukkan ke barisan tersebut. Masuk. Eman kau oleh duit maring ini. Dilebok no. Lang. Tapi dia sebelum ngasih dicium tangannya anak kecil tadi, dicium, Kasih. Hulus. Pegang kepalanya. Wah, anak kecil senang, lari langsung dapat dapat duit. Satu lagi kasih. Sampai pas giliran yang di selundupan, arek cilik selundupan iki mau. Eh, kalau dicekel, dipegang tangannya mau dicium. Tuh, ini bukan ahlul bait. Tak jadi dicium tangannya. Baru mencium loh ini bukan ahlul bait. Mis nek ngono kontakki permen ae. Masih permen. Wis, yes, ayo jalan. Ganti lagi bayangkan. Dulu orang yang bisa mencium ahlul bait di Indonesia ini banyak dan mungkin insyaallah masih sampai sekarang masih banyak. Hanya mereka menutup diri karena takut fitnah. Tapi ingat, berkahnya mereka-mereka inilah Indonesia sampai sekarang aman. Antum bisa duduk di majelis taklim yang seperti ini, mau pindah majelis taklim manapun dan kita lihat majelis taklim di Indonesia ini majelis taklim yang paling makmur di kondisi yang saat sekarang ini, berkah apa? Berkah banyaknya pecinta-pecinta Ahlul Bait yang benar-benar murni mereka cinta terhadap Ahlul Bait. Akhirnya mereka menjadi Uh, tumpuan daripada sirnya ahlul bait ada di mereka semua. Semoga kita mendapatkan keberkahan daripada mereka semua. Amin ya rabbal alamin. Tanamkan di dalam hati kita rasa cinta dan rasa ta'zim terhadap ahlul bait. Wassalamualaikum alaihi wabarakatuh Muhammadin nabiyul walhamdulillahirabbil alamin walafu minkum.